В эфире Радио России «Дагестан». Ххирасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 103 варахва, Дербентлив 104 ва урчӀва, Хасавюртлив 100 ва ца щатӀай зуьн салам ращал Дагъусттаннал хавар дитӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пульт рачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Цал кутӀа нуънив бу муния. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовалул тӀайла дурккунни Дагъусттан хьхьичӀунмай баврил ххуллурду ккаккан буллалисса совещание. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат талхьуна бавкьунни МахӀачкъала шагьрулул бекӀчинащал. Дуниялул хаварду. Уттивунния ва цайминнуй гьартарзану усанну. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовалул тӀайла дурккунни Дагъусттан хьхьичӀунмай баврил ххуллурду ккаккан буллалисса совещание. КӀантӀурдал лагрулисса миллатрал система тӀисса программа региондалий биттурхъана хъаву бия яла агьамур масала. Совещаниелий видеодагьаврил кьайдалий гьурттушинна дунни кадастрданул ва картографиялул къуллугърал кайлувчи Олег Скуфинскил. КӀантӀурдал лагрулисса миллатрал система тӀисса программа хъанахъиссар аьрщарал ва къатрал паччахӀлугърал ихтияр ва миннул кьимат ккаккан буллалисса сиягь. Дагъусттан хъанахъиссар му программа пилотный проект гьисаврайщаллу дурлалисса регионну. Совещаниелул дайдихьулий региондалул бекӀчинал бувсунни му программалул агьамщиврия. Олег Скуфинскил барчаллагь увкунни Дагъусттаннал бекӀчинахь му даву нанисса бущилухълу. Аьрщи ва къатри даххаврил даву цифрардал кьайдалин дуцаврину инсантуран хъуннасса бигьашиву хъанахъиссар. Росреестрданул даву хъинчулий ккаркӀуссар Аьрасатнал Президентнал ва мунил даврилиялу авцӀун уссар хӀукуматрал председатель Михаил Мишустин, увкунни Росреестрданул кайлувчинал. Зуя тур гьарзад дайдихьлахьисса. Чаравалил аьрщарал дазурду тӀайлану ккаккан даву хъинну агьамсса давур. Аьрщи реестрданин къаласурчан микку дурсса къатригу къадагьлахьиссар ва миннул адресгу къадагьлахьиссар ва цивилизация хавар бакъассар, увкунни Сергей Меликовалул муниципал сакинщиннардал кайлувчийтуран бувчӀун буллай цуксса хъуннассарив агьамщиву реестрданин аьрщалахъан даву. Гьисавран бувцунни Сергей Меликовалул Моздок — Газимагомед тӀисса муххал ххуллул ца бутӀа хъирив къалавну аьрш аччах рикӀайсса кӀантӀур даву баву. Мукун аьрщарал ва хъуслил министрнал хъиривчунал бувсунни республикалул 127 муниципал сакинщиннар дава зувиллий арурда дуссар Ухсунил Кавказрал региондащалсса дазурдай ва ларсуну дуссар реестрданин. 492 муниципал сакинщиннардал дазурду реестрданин ласун тӀиссар ларгсса шинал ахирданинин. Ахирдани региондалул кайлувчинал тӀарав бунни документру цилла чӀумал хӀадур буллалаву. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликов гьурттухьунни Ухсунил Кавказрал федерал округрайсса Аьрасатнал Федерациялул Президентнал ихтияртащалсса вакил Юрий Чайкал кайлувщиннаралул тӀайла дурксса муьхчанщиву дуруччаврин, рушватлу ласаврин къаршисса ва низам дуруччаврин бигьайсса масалартӀу хӀаз буллалисса совещаниелий. Юрий Чайкал чӀурчӀав дунни хъунмур Къулагъастан аьркинщиврий автомобиллу итабакьайсса Верхний Ларс ва Ярагъ-Казмалар тӀисса пунктирдал даврихъ. Му бакъассагу хӀаз бунни МахӀачкъала хьхьирил итабакьай пунктрал ва Дербент тӀисса муххал ххуллул итабакьай пунктрал даву хьхьичӀуннай даврил масаларду. Дагъусттан Республикалул БекӀчи Сергей Меликовалул баян бунни Дагъусттаннал муниципалитетирттай газ бакъашиврул савав цӀусса газрал бургъурду тӀитӀаву хъанахъишиву. Моздок — Газимагомед тӀисса 150 километралихсса газрал бургъурду аьрш аччах рикӀаврин бувнущаллуну зузидан буьхъилай бакъар. МицӀулаган баврину республикалул агьалий буручлаччиссар газрайну хьун буьхъайсса авариярдай. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал председатель Заур Аскендеровалул тӀайла дурккунни президиумрал заседание. Микку хӀаз бунни федерал законнаясса цаламий пикрирду бусаврил масаларду. Парламентрал спикернал чӀурчӀав дунни Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал регламентрин бувну заседаниярдай комитетирттал ххал бившиврий 48 федерал законнал проектирттин бигьайсса масаларду. Микку ва парламентрал комитетирттал председательтурал бувсунни федерал законнал проектирттая ва кьамул бувсса хӀукмурдая. Муния махъ Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал президиумрал хӀукму бунни Аьрасатнал Федерациялул ПаччахӀлугърал Думалул кьамур дурсса 2002 федерал законнал проектру хъинчулий ккаккан ва 11 федерал законнал проектру кьамул къадан. Президиумрай хӀаз бунни цаппарасса цаймигу масаларду. Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал депутатал ГӀусман Булатов, Елена Ельникова ва Зулгимар Ибрагьимова хьуна бавкьунни МахӀачкъалалал мэр Салман Дадаевлущал. Хьуна бакьавриминнал ххал бивгьунни Украинав усса спецоперацияла угьуртту хъанахъисса аралитурал сайгъат тӀайла буккаврин ва миннал кулпатирттал чӀарав бацӀаврил масаларду. Аралитуран ва миннал кулпатирттан кумагру буллалисса акцияла угьуртту хьун бюхъяндиссар цинявппа бугьуртту хьунччисса инсантураща. Дагъустаннай дуллайбур спецоперацияла угьуртту хъанахъисса аралитурал янна. Ми дурухлайбур ххюра идаралий: «Надомник», Имам Шамилул цӀанисса янна дуруххай фабрика, БОФ, ДОФ ва «Арма» дартӀисса идаралул дурмур ххал диргьунни Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиривчу Ризван ГъазимухӀаммадовлул. Янна ххал дихӀла гьаври угьуртту шинна дуллай бия УФСИН-далул, Каспий ххирил флотрал ва региондалул бизнесрал вакилталгу. Дагъустаннал миллатирттал музейрав утӀиртӀунни гьунар бусса художник жула лаккучу МухӀаммад Дибировлул суратирттал выставка. Мунал цалчинсса цала выставка сакин дурсар 1992-л кушинал. Муния мукьа 50-лунния лирчусса выставкартту сакин дурсар художникнал. Выставкалий ккаккан дурну дур макьса шиннардий дирхьусса музейрал коллекциярдавасса ва инсантура чӀату чӀумуйналас ласисса чӀярусса суратру. Жу бусарду цӀусса хаварду. Утти вичӀи дишара хъиривсса передача.